Раҫҫей Перекет банкӗн хыпарӗсем кунпа кӑна вӗҫленмен-ха. Вӗсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн малалла паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Ачасем шкулта мӗн тата миҫе тенкӗлӗх ҫиеҫҫӗ? Вӑрнар поселокӗнчи шкулсенче вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑн пирки пӑшӑрханмасть халӗ. Вӗрентӳ заведенине терминалсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗренекенсен укҫа чиксе ҫӳреме те кирлӗ мар. Симӗс ҫутӑпа сӳнекен тӳмене ҫеҫ пусмалла. Хатӗр пӳрне йӗрсене ӳкерсе илет. Вӗренекенсем ҫӗнӗлӗхе хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Халӗ столовӑйӗнче черет тӑрса вӑхӑт иртмест теҫҫӗ вӗсем. Хӑйсемпе пӗрле банк карттине те илмелле мар. Столовӑйӗнче ӗҫлекенсен те укҫа шутласа вӑхӑт ирттермелле мар. Пӗр тӑхтав вӑхӑтӗнче ытларах ачана ҫитерсе ӗлкӗреҫҫӗ. Инноваци технологийӗсем Вӑрнар шкулӗнче тин ҫеҫ пурнӑҫа кӗреҫҫӗ-ха. Ҫитменнине кун пек терминалсем хальлӗхе пирӗн ҫӗршывра ниҫта та ҫук. Ҫӗнӗлӗхе Раҫҫей Перекет банкӗ пурнӑҫа кӗртет. Тепӗр 15 вӗрентӳ учрежденийӗнче ахаль карттӑсемпе ӗҫлекен терминалсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе 11 000 ача усӑ курать. Ашшӗ-амӑшӗн укҫа ҫухаласран хӑрамалла мар. Терминалпа пӳрне йӗрӗсене маларах ӳкерсе илнӗ ҫынсем ҫеҫ усӑ кураяҫҫӗ. Вӗсене иккӗлле кодпа упраҫҫӗ. Ҫапла майпа урӑх тӗллевпе усӑ курма та ҫук. Ашшӗ-амӑшӗ ывӑлӗ-хӗрӗ мӗн ҫинине тӳрех пӗлме пултарать. Кӑнтӑрлахи апат вырӑнне колӑпа пылак шыв илеймӗҫ вӗсем. Аслисен телефонӗ ҫине тӳрех СМС-хыпар килет. Пӳрне йӗрӗпе ӗҫлекен терминалсем ҫывӑх вӑхӑтра Канаш, Улатӑр тата Етӗрне шкулӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Перекет банкӗ кунпа чарӑнса ларасшӑн мар. Майӗпен республикӑри пур вӗрентӳ учрежденине те ҫитесшӗн.